Yabona akukho nto inditriggerisha okanye indicaphukise ngathi ku-approachwa ngumntu otshatileyo. Like honestly, andiyazi, ndivele ndidikwe because ndiye ndifilishe into yobana ngeli xesha unxibe iringi yakho ucaca gca ubhaliwe, it's like ubekwe istamp apha kuwe esitshoyo into yobana you are taken. Ugqiba kwakho uzo-approacha mna, ufuna mna. Uthe xa undijonga wandibona ngathi ndifanele uba mandibe yi-home wrecker mna. Like honestly, bethuni zikhona into zodlala, but yabona leyo into uku-approachwa njengomntu wesesidlangalaleni, ndi-approachwe ngumntu athi kum into yobana athi kum into yobana into like aze kum andi-approache kodwa unxibe umgqududu weringi wakhe. Like undijonge wandijonga wandibona uba mna ndiyitayipu yokuncedisa wena uba mawutshite, mawudidlize umzi wakho. Phofu nalo mzi wakho owudidlizwa nguwe ngoza kum ekuzawuphela uba ndim ndudidliza umzi wakho. Guys, iyandicaphukisa laa nto, indika down, ndiyayicaphukela. Ingase mna amadoda atshatileyo ahlukane nawe. Ebingelelayo nomzakho, siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button kule channel yethu Umgosi 2. Ewe nomzakwethu-ke lana kunethi ukhuluma indaba enkulu-ke, indaba yomuntu oshadile omshelayo. Mina-ke nawe bengingathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba olukhathaze uNes. Ngenza ukuthi mina-ke nawe bengingathanda siphethe sihlangane nakwi-video elandelayo, siniphathele izindaba nezinye indaba. Danko, bye.